Nayamai, Upeñi Pulamian, Mari Mari, Piavin, Quiñe, Chalibuena Melei, Fachante, Fachiwe, vengo más meo. Miau que le panta hinche, Fachi Maui tanto meo, Kaquiñe, me le panta hinche tatufa, Tañene Wentuan, Pupeñi Pulamien, Ka hinche ta Ragifan Pen, Felei, Chumlei Tañi Puwenei, Quiñe, Wenengo más entuan, Felei, Feyengon, Ni Chilcatual. Felei al Pupeñi Pulamien, ya. Comencemos. Yetual utain we zumu. Pupeñe Pulamien, en el día de hoy les quiero enseñar lo que podríamos hablar como de un verbo auxiliar o un verbo modal. Se trata del verbo kpa. Acá abajo dice kpa, kpa. Este es un verbo auxiliar, un verbo modal, por ende no se conjuga, ¿ya? Porque si yo lo conjugo y digo, por ejemplo, kpan, ahí estoy diciendo venir, ¿cierto? Lo cambié. Significa venir, kpan. Por si alguien quería decir eso. ¿Leí? Kpan, venir. ¿Ya? Pero en este caso yo solamente voy a ocupar esta raíz, kpa. Y de esta forma se entiende como querer o desear. ¿Leí? Como querer algo o desear. Pero este kpa no se puede conjugar. Por ende yo lo voy a ocupar con un verbo activo. Ocupemos un verbo muy conocido como zungun, que es hablar. Entonces yo voy a decir pupeñe pulamien kpa zungun, que sería como quiero hablar. Kpa zungun. Kpa zungui mi quieres hablar y kpa zungui quiere hablar, él o ella. Y con negación yo podría decir kpa zungulan, no quiero hablar. Kpa zungulai, no quiere hablar. ¿Felei? Pero yo debo siempre colocar al lado un verbo conjugado, un verbo que vaya con partículas, ¿ya? Yo no puedo decir, por ejemplo, kpa quiñechegua, no, porque no hay ahí ninguna conjugación ni ningún verbo. Podría decir kpa nien, ahí sí, quiero tener, kpa nien taquiñechegua, ¿felei? Ya. Entonces siempre así con puché vamos a decir kpa. Kpa. Por ejemplo, kpa amun. Quiero ir. Yo podría decirle a alguien Peñi Damien, por ejemplo, kpa mate tuyo. ¿Quiere que tomemos mate los dos? ¿Ya? O yo les puedo saludar a ustedes y decir kpa chaliwillin man. Quiero saludarle a ustedes, a todos ustedes. Ese entonces es kpa. Sin conjugación el kpa. Eso significa querer o desear en lengua mapuche. Peuca yalpu peñe pulamien, pehuaín canengomaz meo.